Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sekali lagi kita berjumpa di dalam majlis ilmu. Majlis ilmu yang pernah mendapat gelaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga. Sesuai dengan sabda baginda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang bersungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Memang yang boleh membawa kita ke syurga adalah iman dan amal saleh. Namun demikian, keimanan seseorang tidak bermakna, amal saleh seseorang tidak bermakna andai kata kedua-duanya iman dan amal saleh tersebut tidak berpaksi kepada ilmu pengetahuan. Dan ilmu pengetahuan yang paling utama dalam hal ini ialah ilmu yang diambil dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Topik kita pada hari ini tentang wali-wali Allah. Siapakah wali-wali Allah? Pengetahuan tentang wali-wali Allah ini termasuk ilmu yang penting. Nah, bila ditanya buku kuburan ini, jawaban yang tepat terhadap pertanyaan kubur, apa kaitannya dengan ilmu tentang wali-wali Allah? Sepertinya tidak ada kaitannya. Pertanyaan mukar wa nakir, siapa Tuhanmu? Apakah agamamu? Siapa rasulmu? Tak ditanya siapa walimu. Sebenarnya untuk kesempurnaan ketiga-tiga pertanyaan tadi, siapa Tuhanmu, apakah agamamu, siapa rasulmu, sangat berkaitan rapat dengan keyakinan kita terhadap wali-wali Allah. Wali-wali Allah maknanya orang-orang yang dekat dengan Allah, orang yang taat pada Allah. Apa kaitannya Pak Ustaz dengan man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka? Siapa Tuhanmu, apakah agamamu, siapa nabimu? Sangat erat. Iman seseorang kepada Allah boleh rosak apabila manusia terlalu menyanjung-nyanjung wali-wali Allah. Bukankah kita sama tahu
gara-gara terlalu menyanjung orang-orang saleh, muncul syirik pada zaman Nabi Nuh alaihi salam. Lihat. Gara-gara terlalu menyanjung orang-orang saleh, wali-wali Allah, akhirnya mereka ketepikan Rasulullah. Coba lihat. Imannya pada Rasul juga jadi rosak. Iman pada Allah jadi rosak. Gara-gara terlalu menyanjung wali-wali Allah, orang-orang saleh, akhirnya mereka buat syirik. Terlalu menyanjung wali-wali Allah, orang-orang saleh, mereka akhirnya buat bid'ah, ikut apa saja cakap orang saleh, hadis Nabi ditolak. Semalam kita dah belajar tentang bahaya bid'ah. Situ hubung kaitnya. Dan bila iman pada Allah rosak, iman pada Rasul rosak, gara-gara terlalu menyanjung orang-orang saleh, agamanya juga rosak. Yes. Itu kaitannya. Alhamdulillah kami tahu, Ustaz. Bagus. Tahu tak apa? Tapi berapa banyak orang yang tahu tapi tetap rosak akidahnya. Tapi tetap menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan yang terbaik. Ustaz ingin membuat sedikit penjelasan ya. Semalam ada semacam pertanyaan. Ustaz, bukankah Rasulullah itu insan teladan yang mesti kita jadikan role model dalam hidup? Jawabannya yes. Sebab Allah berfirman pada ayat 21 surat Al-Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Tetapi dalam hal ini kita kena sadari, kita kena faham, walaupun Rasulullah itu insan teladan, yang kita wajib teladani itu baginda tidak boleh tidak apa yang disebut dengan sunnah syar'iyah, sunnah agama. Sunnah terbagi dua, ada satu lagi namanya sunnah urfiyah, sunnah adat Nabi sebagai orang Arab. Beliau pakai jubah. Tak salah bila kita tidak pakai jubah. Beliau makan dengan tangan. Tidak salah bila kita makan dengan sudu dan garpu. Beliau biasa makan di bawah, malah kadang-kadang satu talam. Tidak salah bila kita mau makan di atas kursi, di atas meja, duduk di atas kursi, piring, masing-masing. Sebab itu namanya sunnah urfiyah. Ya, Ustaz maksudkan semalam, yang kita tidak boleh tidak, mesti ikut Rasulullah dalam bab ibadat, dalam bab sunnah syar'iyah, sunnah agama, akidahnya Rasul, cara ibadatnya baginda, akhlaknya baginda, yes. Kemana-mana baginda bila bepergian gunakan onta, keledai, kuda.
Kita tak perlu ikut cara demikian. Memang kita tak punya pun. Tak salah kita gunakan Toyota. Kalau baginda guna onta, kita guna Toyota. Kan namanya tidak ikut baginda dalam hal orfiyah, adat baginda sebagai orang Arab zaman itu. Kita boleh memakai LRT, MRT, kapal terbang, yang kesemuanya itu tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yes. Pekebun kurma pernah tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, hasil kebun kurma saya semakin merudum saja, merosot. Apakah pandangan Tuan?" Nabi coba memberi pandangan, "Kamu kawinkan saja kurma jenis itu dengan kurma jenis ini." Beberapa tahun kemudian setelah nasihat Nabi dilaksanakan oleh pekebun kurma datang lagi memberitahu baginda hasil panduan yang baginda buat. Kata beliau, "Ya Rasulullah, setelah saya buat apa yang Tuan anjurkan, ternyata hari ini kurma saya semakin merosot saja, hasilnya semakin berkurang saja, merudum saja." Coba dengar apa jawab Nabi. Dalam hal-hal yang berkaitan dengan agama, rujuk pada aku. Wa antum a'lamu bi umuri dunyakum. Tapi kamu kan lebih tahu tentang urusan dunia kamu. Jangan tanya akulah macam mana nak bercocok tanam. Jangan tanya akulah macam mana cara nak berniaga. Itu urusan dunia. Ini yang Ustaz maksudkan. Supaya clear. Sebab ada yang tanya, tak patut ada orang yang tanya, bidang apa yang paling utama untuk kita ikuti Rasulullah? Maksud Ustaz, ada yang utama, ada yang kurang utama, di mana Rasulullah memberi kebebasan kepada kita. Sebab bab muamalat, Nabi hanya tetap perkara-perkara pokok saja yang bersifat ijmali, global. Hari ini adanya jual beli Shopee, jual beli online, dalam talian. Zaman Nabi tak ada. Cuma panduan dari Nabi, asalkan jual beli itu saling reda meredai, jangan paksa. Jangan ada unsur eksploitasi, memeras. Jangan ada unsur riba. Jangan ada bohong. Selesai masalah. Yes, Ustaz perlu membuat penjelasan ini supaya tidak salah faham. Baiklah, berbalik kepada siapakah wali-wali Allah. Kita dah tahu sebelum ini. Wali-wali Allah itu syaratnya ada dua untuk jadi wali Allah berdasarkan ayat 62-63 dari surat Yunus. Pertama, iman. Yang kedua, taqwa. Islam mengakui adanya wali-wali Allah. Wali maknanya dekat. Wali-wali Allah, orang yang dekat dengan Allah. Mereka perlu kita hormati. Mereka perlu kita sanjung. Tapi jangan berlebih-lebihan. Nah, hari ini, siapakah wali-wali Allah bahagian kedua? Sila lihat muka surat 192.
Rupanya berbeza antara wali-wali Allah dalam pandangan orang-orang beriman yang sifat mereka itu iman dan takwa. Semua orang berhak menjadi wali Allah bila memenuhi syarat-syarat tersebut. Tak semestinya orang Arab. Betul tak Bilal bin Rabah orang Afrika lebih mulia di sisi Allah, lebih dekat di sisi Allah daripada angkelnya Rasul Abu Talib dan Abu Lahab? Padahal Abu Talib, Abu Lahab orang Quraisy, yaitu suku Arab yang paling tinggi derajatnya. Namun demikian tidaklah orang Arab lebih mulia daripada orang-orang Afrika. Tidak mustahil orang Malaysia, orang Indonesia, orang Melayu, orang Jawa, orang Banjar, orang Padang, orang Aceh, orang Palembang, orang Siam, orang Kelantan, orang Johor lebih mulia daripada orang Arab. Nabi ya sebut, la fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab lebih mulia daripada orang bukan Arab kecuali takwa. Takwa yang menentukan. Tak kira apa suku bangsanya. Sebabnya Allah berfirman pada ayat 13. Dari surat Al-Hujurat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Bagus juga kalau Ustaz bawa sedikit cerita. Pada tahun 8 Hijrah, Nabi dapat takluk, dapat ambil balik kota Mekah. Setelah berhala-berhala dipecahkan sekitar Kaabah, sudah bersih, Nabi suruh Bilal naik ke atas Kaabah untuk azan. Lalu azan dilaungkan. Azan pertama kali dilaungkan. Siapa yang melaungkannya? Bilal bin Rabah, sahabat Nabi yang latar belakangnya hamba abdi, berasal dari Ethiopia, Somalia hari ini, orang Afrika, kulitnya hitam. Begitu azan dilaungkan, sahabat-sahabat Nabi dari kalangan orang Arab seolah-olah tidak begitu puas hati. Mengapa tidak mereka disuruh supaya azan? Sehingga mereka bertanya, ya Rasulullah, mengapa Tuhan suruh Ghurab? Mengapa Tuhan suruh gagak hitam itu naik ke atas Kaabah untuk azan? Bilal dikatakan gagak hitam. Gagak memang hitam pun. Dengan nada menghina. Bukankah kami ada? Mengapa Tuhan suruh dia gagak hitam itu? Sempena itulah turun ayat 13 tadi, Al-Hujurat. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Takwa itu ada pada Bilal, bukan pada sahabat-sahabat Nabi yang lain. Itu sebabnya andai kata ditakdirkan oleh Allah punya wajah yang tidak begitu handsome, hidungnya pesek, kulitnya hitam, dan dulu muda-muda banyak jerawat,
Tak usah sedihlah. Yang perlu disedihkan bila tidak ada iman dan takwa. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sesungguhnya Allah tidak melihat pada wajahmu, Allah juga tidak melihat pada hartamu. Ya Allah lihat hatimu dan amalmu. Hati maknanya imanmu. Murni atau tidak, tauhidnya. Atau bercampur syirik dan khurafat. Wa amalikum, dan amal kamu. Ada tak amalan-amalan kamu unsur-unsur bid'ah? Atau ikut sunnah? Yes. Yang itu tu yang kita tidak ada tawar-menawar. Mesti ikut Rasulullah. Sebab itu agama, iman dan takwa. Masalah pakaian, masalah minuman, masalah cara ini, cara itu, kita ada pilihan. Asalkan jangan bercanggah dengan prinsip dasar yang telah ditetapkan oleh agama. Okey. Sekarang kita berbalik. Sedangkan wali-wali Allah menurut kacamata musyrikin. Ini kacamata Abu Jahal, Abu Lahab. Beza dengan wali-wali Allah menurut kacamata Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Sahabat-sahabat. Pandangan orang-orang beriman terhadap wali-wali Allah kita telah bahas pada bahagian pertama. Hari ini kita akan bahas secara ringkas wali-wali Allah menurut pandangan orang-orang musyrikin yang terkadang-kadang dimiliki sifat tersebut oleh sesetengah orang Islam. Ada 10 tanda-tandanya. Kita sebut secara ringkas. Masa hanya ada lebih kurang 35 minit. Ustaz yakin jemaah sudah baca pun malam tadi, pagi tadi, dah faham pun. Cuma ingin mendengar dari mulut Ustaz pencerahannya. Kalau ada tambahan. Okey. Muka surat 192. Adapun para wali menurut musyrikin ialah golongan tertentu yang mempunyai ciri-ciri atau tanda-tanda tertentu yang dapat dikenal pada setiap zaman dan tempat. Pertama sekali, tolong fokus ya, kita hanya ada masa setengah jam untuk bahas 10 poin. Tapi Ustaz yakin kita faham insya-Allah sebab kita dah baca pun. Dah ada dalam bentuk tulisan. Bila tak faham, baca balik. Masih tak faham, buat soalan. Ustaz insya-Allah bersedia untuk menjawabnya. Pertama sekali, ciri-ciri wali-wali Allah di mata musyrikin. Tiap-tiap orang yang dibina di atas kuburannya masjid atau jasadnya dikuburkan di dalam masjid, mereka ini adalah wali menurut kaum musyrikin. Itu sebabnya Islam sangat melarang menguburkan jenazah
Walau mulia macam mana pun orang tersebut, berdekatan dengan masjid. Masjid tempat kita sujud hanya untuk Allah. Nah, berdekatan itu pula ada orang-orang yang kita sanjung. Walaupun masjid itu dia yang bina. Jangan. Adapun kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengapa berada dalam Masjid Nabawi? Itu ada special. Special case. Nabi hendaklah dikebumikan di mana baginda wafat. Baginda wafat di rumahnya bersama Aisyah. Rumah kecil Rasulullah bersama Aisyah di samping Masjid Nabawi. Waktu itu, Masjid Nabawi perlu kepada perluasan. Kubur Nabi tidak boleh diganjak dari situ. Akhirnya masuklah kubur Nabi di dalam perluasan. Ini namanya bab darurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat, emergency, maka hukum yang asalnya tak boleh menjadi boleh. Yes, itu dia penjelasannya. Masjid mesti diluaskan. Zaman Nabi barangkali orang Islam hanya puluhan ribu. Sekarang orang Islam ratusan juta. Takkan tidak sebesar itu juga masjid. Itu namanya bab darurat. Oleh sebab itu kita sangat sayangi ada orang-orang alim yang kerjanya ajak jemaahnya ke kuburan-kuburan tertentu, minta-minta dan beranggapan ada keistimewaan pada kubur-kubur tertentu. Salah, dan itu boleh merosakkan akidah. Itu maksudnya kita dah belajar pada buku 2 akidah. Salah satu perkara yang boleh merosakkan akidah ialah menjadikan kuburan sebagai masjid. Dengan makna tadi. Yang kedua, lihat muka surat 197. Tiap-tiap orang yang disembah selain daripada Allah, merekalah wali Allah menurut kaum musyrikin. Jangan lupa, syirik pertama terjadi di atas muka bumi adalah karena sanjungan yang keterlaluan terhadap orang-orang saleh di zaman Nabi Nuh. Allah menceritakan dalam surat Nuh ayat 23. Apa kata mereka? Begitu diajak oleh Nabi Nuh menyembah Tuhan yang Maha Esa. Qalu la tazarudna alihatakum wala tazarunna wadda wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Apa kata musyrikin? Jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad. Jangan pula Suwa', Yaghus, Ya'uq dan Nasr. Kesemuanya itu nama berhala-berhala yang mereka sembah. Mereka tak mau. Nah, ini akibat dari menyanjung keterlaluan terhadap orang-orang saleh. Berapa banyak orang-orang kita apabila melancong ke suatu kawasan yang ada kuburan orang-orang saleh zaman dahulu,
Seperti apabila mereka pergi ke Turki, pergi ke Jordan, pergi ke mana-mana tempat. Bila ada saja kedengaran orang saleh dikebumikan di situ, mereka datangi. Datangi sekedar ziarah untuk mengingatkan kematian dibolehkan. Tapi bila beranggapan, bila berdoa berdekatan dengan kubur itu mesti kabul, lebih mustajab berbanding berdoa di tempat lain, sudah mula rosak akidah. Tidak salah ziarah. Nabi pun suruh, ziarahlah kubur. Sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Itu sebabnya pemergian kita ke Jawa, ziarah kubur Wali Songo, Wali Sembilan. Pemergian kita ke Singapura, menziarahi kubur Habib Noh. Sempena pergi ke sana, sudah berada di sana lalu ziarah, tak jadi masalah. Tapi pergi untuk ziarah kubur-kubur tertentu, sanggup berbelanja besar untuk tujuan itu. Ditambah pula ada anggapan, oh saya nak bayar nazar lah di sana. Dalam agama tak boleh. Sebab Nabi SAW telah membuat panduan. La tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Al-Masjidil Haram wa Masjidi hadha wa Masjidil Aqsa. Jangan kamu gagah-gagahkan suatu pemergian untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah dan Masjidil Aqsa. Yes. Hanya 3 masjid ini saja yang kita kalau ingin bepergian sungguh-sungguh untuk mendekatkan diri kepada Allah dibenarkan. Oleh sebab itu bersungguh-sungguh buat satu grup untuk ziarah kubur Wali Songo, untuk ziarah kubur-kubur tertentu di Melaka, kubur-kubur tertentu di Singapura, kubur-kubur tertentu di mana saja. Hatta di Iraq, Baghdad, karena hendak ziarah kubur Waliullah Abdul Qadir Jailani, tak boleh. Bila pemergian itu dengan tujuan itu. Sebab apabila ada anggapan semacam itu, itulah sebenarnya sifat orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, bukan sifat orang Islam. Yang kelima, tiap-tiap orang yang bergantung kepadanya dalam hal mendapat manfaat atau terhindar daripada malapetaka, mereka juga adalah wali Allah menurut kacamata musyrikin. Jangankan pergi ke kuburan Habib Noh, jangankan pergi ke kuburan Wali Songo, jangankan pergi ke Iraq menuju ke kubur Abdul Qadir Jailani. Pergi ke Madinah dengan tujuan kuburan Nabi, itu pun salah. Oh, Pak Ustaz, tak boleh ya? Yes. Tapi ingat pencerahan ini, jangan salah faham. Tujuan kita ke Madinah sebenarnya adalah Masjid Nabawi, bukan kubur Nabi. Itu sebabnya tadi Ustaz ada sebut dalam hadis sahih, la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Jangan kamu gagah-gagahkan suatu pemergian untuk tujuan mendekatkan diri kepada Allah kecuali kepada 3 masjid, bukan pada 3 kubur, bukan.
salasati masajid. Disebut oleh Nabi, Masjidil Haram, tentu saja di Mekah. Wa masjidi hadza, masjidku ini. Maksudnya Masjid Nabawi di Madinah. Wa Masjidil Aqsa. Ustaz cakap bukan suka-suka hati. Ustaz tahu golongan kuburiun, orang yang suka mengagung-agungkan, menyanjung-nyanjung kubur-kubur tertentu, tak suka ceramah jenis macam ini. Kita akan dituduh tak hormat wali-wali Allah. Tak respect wali-wali Allah. Tunggu dulu. Masalah Ustaz tidak setuju baca Yasin malam Jumaat. Bukan tak setuju baca Yasin. Mengkhaskan malam Jumaat itu yang dilarang oleh Nabi. La takhussu lailatal Jum'ah biqiyamil lail. Jangan kamu khaskan amal-amal tertentu pada malam Jumaat atau pada hari Jumaat. Tapi kalau anda baca surah Al-Kahfi, itu ada dalilnya. Siapa baca surah Al-Kahfi pada malam atau siang Jumaat, ganjarannya ini. Nabi sebut. Tetapi tentang surat Yasin, Nabi hanya menyebut, Man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah. Siapa baca surat Yasin pada suatu malam, maka sebelah paginya Allah ampun dosa-dosanya. Pada sebelah malam, pada suatu malam, tanpa menyebut Lailatul Jumaah. Tak baca malam Ahad boleh, malam Rabu boleh, sekali-sekali malam Jumaat boleh, malam Khamis boleh. Mengkhaskan malam Jumaat tak boleh. Ini yang Ustaz maksudkan. Bukan melarang baca surat Yasin. Ini sebab perlunya kita faham makna mutaba'atur Rasul. Ustaz malah sudah tulis satu artikel khas. Ada 6 macam kita ikut Rasul dalam bab ikut Rasul. Dari sudut jenisnya, bilangannya, timingnya, tempatnya. Semuanya dah jelas. Itu sebabnya minta maaf sajalah kalau semalam Ustaz terpaksa jawab. Ketika ditanya, apa hukum Ustaz bila baca tahlil dan surat Yasin oleh Allahu Akbar? Macam tak ada pertanyaan lain lagi. Yang namanya Islam ini Yasin tahlil, Yasin tahlil. Macam itu ke? Tak ada masalah lain ke? Dah beratus-ratus kali dijawab. Mengapa tak manfaatkan ilmu tentang mutaba'atur Rasul? Bila dah tahu itu bukan datang dari Rasul, mengapa mesti buat? Yang datang secara sahih dari Rasul tak terbuat-buat. Yang datang dari Rasul sahih pula derajat hadisnya, tak dibuat. Ini yang tak dibuat oleh Nabi. Itu saja yang ditanya. Sampai akhir hayat. Tolong kembangkan sikit minda. Tanyalah yang boleh membawa faedah sedikit. Tak ada masa nak melayan soal-soal macam itu. Sorry kalau Ustaz terpaksa cakap perkara ini. Letih kadang-kadang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima. Ya, tinggal 15 minit lagi. 5 poin ini kita akan bahas. Yang kelima, sudah ya, yang kelima. Tiap-tiap orang yang bergantung kepadanya dalam hal mendapat manfaat dan terhindar daripada malapetaka, mereka adalah wali-wali Allah. Itu sebabnya pemergian sesetengah orang Islam ke kubur keramat,
kubur ini. Kononnya bila sampai ke kuburan keramat, minta penghuni kubur itu boleh tolong sampaikan hajatnya kepada Allah. Itu alasan mereka. Apa bezanya dengan orang Hindu? Ustaz pernah cerita, seorang sub-inspektor kenalan Ustaz di polis hutan pernah menceritakan, saya, Ustaz, beberapa hari yang lalu saya pergi ke Batu Cave. Nah, apa puan? Apa yang Tuan buat? Saya naik, tidak melihat cara ibadat orang Hindu. Ada satu orang Sami itu di depan berhala, dia sebut menyembah. Dia sebut hajatnya. Saya tanya, Sami, mengapa tidak minta direct pada Tuhan? Mengapa mesti kepada, Tuhan, mana boleh, kita orang banyak dosa. Ini berhala ini, dia adalah gambaran orang-orang baik. Dia ini dekat sama Tuhan. Itu sebabnya bila kita minta sama dia, dia boleh tolong sampaikan kita punya hajat kepada Tuhan. Pertanyaan, apa bezanya apa yang dibuat oleh setengah orang Islam? Memang dia tak minta, tapi digunakan nama orang-orang saleh yang terkubur di situ untuk menyampaikan hajatnya. Apa bezanya orang Islam seperti itu dengan orang-orang Hindu? Malah lebih daripada itu, Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya pernah dilarang oleh Nabi Muhammad. Jangan kamu sembah itu. Apa jawaban Abu Jahal, Abu Lahab? Muhammad, jangan salah faham. Kami tidak menyembah ini. Illa liqarribuna ilallahi zulfa. Tujuan kami ke sini supaya orang-orang yang saleh yang terkubur di dalam kuburan ini mendekatkan diri kami kepada Tuhan, kepada Allah. Apa bezanya? Itu sebabnya dalam Islam tidak iktiraf adanya middleman antara kita dengan Allah. Mesti ada orang tengah, no. Itu sebabnya doa kita, Rabbighfirli, oh Tuhan, ampunkan dosaku, dosa kedua ibu bapakku. Tak ada pertaan. Yang ada perantaraan dalam Islam hanya dari Allah kepada kita. Yes. Allah tidak turunkan wahyu kehendaknya kepada kita masing-masing directly. No. Allah adakan middleman. Kepada orang tengah inilah Allah turunkan wahyu. Lalu wahyu tersebut disampaikan kepada kita selaku umatnya. Middleman itulah namanya Rasulullah. Itu sebabnya kita tidak dapat beribadat dengan Allah dengan sempurna kalau kita tidak ikut Rasulullah. Yes. Itu maksudnya. Ingat, middleman hanya ada dalam Islam dari Allah kepada kita, bukan dari kita kepada Allah. Dari kita kepada Allah mesti directly. Yang keenam, tiap-tiap orang yang menjadi ikutan selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mencapai derajat yang mulia di sisi Allah Azza wa Jalla. Tiap-tiap orang yang menjadi ikutan selain Nabi Muhammad untuk mencapai derajat yang mulia di sisi Allah. Nah, kena lagi kita. Pakcik, janganlah beribadat macam itu. Nabi Muhammad tidak ajar macam itu. Mana kamu tahu? Guru aku kata macam itu. Baiklah, itu kata guru pakcik. Ini Rasul yang cakap, tak macam itu. Tidak. Nah, itu maknanya dia telah menjadikan gurunya sebagai orang yang dapat mendekatkan dirinya kepada Allah, bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak tak dalam masyarakat orang yang punya pemikiran seperti itu?
bukan banyak, sangat banyak. Ini gunanya kita belajar ni. Ustaz tak sempat nak sebut ayat-ayat Quran. Semuanya ada ayat Quran yang menyebut ni. Guru aku lebih tahu. Ustaz cukup sederhana dalam penyampaian. Maksud Ustaz tak setuju orang yang mengharamkan mazhab. Bagi Ustaz boleh bermazhab. Asalkan ahlu sunnah wal jamaah. Mazhab Hanafi ke Maliki, Syafi'i, Hambali. Cuma ada tambahannya. Yang tak boleh itu ta'assub mazhab. Fanatik mazhab. Kalau awak bermazhab Syafi'i, ikutlah pandangan Syafi'i. Apa kata Syafi'i? Semua hadis sahih itu adalah mazhabku. Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak ke tembok pendapatku, ambil hadis yang sahih. Syafi'i yang kita jadikan imam. Tapi lapang dada, open minded, Imam Syafi'i kita tidak ambil. Ta'assubnya luar biasa. Bukankah statement Syafi'i itu menunjukkan beliau tak pernah mendakwa diri beliau maksum? Banyak belajar, banyak membaca, banyak mendengar. Supaya kita jangan tersalah langkah. Silap-silap kita mengikuti sifat musyrikin dalam memandang orang-orang soleh. Cuma kita yang macam ini, orang selalu kata, tak hormat orang saleh, tak hormat wali-wali Allah. No, dia sesuatu yang berbeza. Yang ketujuh, tiap-tiap orang yang menginginkan agar manusia menjauhi peranan akalnya, tiap-tiap orang yang menginginkan, ini orang-orang tertentu menginginkan agar follower, pengikutnya ini, jangan guna akal, jangan guna pendengaran, agar dengan berbuat demikian orang tersebut dapat mengikutinya sepenuhnya. Allah menerangkan ciri-ciri ini di dalam firman-Nya. Sangat banyak. Kamu bila dah berguru dengan aku dalam tarikat ini, aku ni dah macam bapakmu, kata pemimpin tarikat sesat. Selanjutnya apa dia kata? Karena aku dah macam bapakmu, karena kamu menimba ilmu dari aku dah macam bapakmu, kamu boleh bersalaman denganku. Aku juga boleh bersalaman dengan anak gadismu. Kalau pengikutnya ini perempuan. Suami tak boleh larang. Sebab orang bila dah masuk tarikat, dia terikat. Guru cakap macam itu tahu. Halal kita bersalaman dengannya. Dia bukan pandang ayat Quran. Orang yang bukan mahram itu tak boleh. Dia bukan pandang itu. Dia ikut apa cakap guru. Nak buat contoh. Nak buat contoh. Kalau ingin mendapat murah rezeki, kalau ingin dapat terhindar dari malapetaka, baca ini sekian kali. Garanti kamu akan murah rezeki. Yang cakap ini Nabi ke? Kalau Nabi itu satu hal juga sebab baginda dapat wahyu. Baginda boleh mengetahui beberapa perkara gaib, perkara future. Dengan kehendak Allah, dengan menurunkan wahyu.
Dalam Quran disebut, manirtada min rasul. Allah akan beri beberapa perkara ghaib kepada orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul. Bukan dari kalangan dukun, bukan dari kalangan tukang tilik, tukang tenung, bukan dari kalangan wali-wali Allah. No. Wali Allah pun tak dapat wahyu. Nah, kita pula percayanya na'udzubillah. Minta maaf, dalam bab akidah, Ustaz perlu cakap tegas. Tak boleh selindung-selindung. Mau ikut, Alhamdulillah. Tak mau ikut, tanggung sendiri. Ustaz dah terlepas tanggungjawab menyampaikannya. Menyampaikan bukan suka-suka hati. Semuanya diiringi dengan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-8, lihat muka surat 203. Tiap-tiap orang yang dapat melakukan perkara luar biasa. Tiap-tiap orang yang dapat melakukan perkara luar biasa, walaupun ia sebenarnya adalah sihir, mereka akan dianggap sebagai wali Allah. Bila ada orang itu dapat buat perkara luar biasa, wali Allah lah itu. Orang itu dekat dengan Allah. Seseorang yang boleh berjalan di atas air. Oh, hebat. Orang-orang yang boleh makan kaca macam kerupuk. Kerupuk. Orang yang boleh berjalan di atas bara api. Orang-orang yang boleh berjalan di atas paku yang tajam, tak luka. Itulah wali-wali Allah. Itu sebabnya ketika Taipusam, banyak hal-hal luar biasa seperti berjalan di atas paku. Apa bezanya kita dengan orang Hindu? Kalau itu ukurannya. Ingat, Islam memperakui adanya wali-wali Allah. Syarat untuk menjadi wali-wali Allah, iman dan takwa. Ustaz pernah membuat satu artikel pada tahun 87 yang lalu. Oh, 30 tahun lebih. Ketika ditugaskan di Mekah, dikirim dari Malaysia ke Mekah untuk bekerja di Tawiyah Al-Islamiyah, membimbing jemaah haji Nusantara, bukan Malaysia, Nusantara yang boleh berbahasa Melayu. Ustaz masih teringat lagi. Di antara artikel yang Ustaz disuruh untuk menyampaikan di radio Jeddah ketika itu, untuk dalam bahasa Melayu. Satu di antara yang Ustaz masih ingat sampai sekarang. Apa dia? Tidak menjadi syarat untuk menjadi wali Allah, orang tersebut mesti melakukan atau dapat melakukan perkara luar biasa. Tidak menjadi syarat. Sebab syaratnya dua saja, iman dan takwa. Wali Allah juga boleh sakit. Wali Allah juga tidak ada power untuk memberi manfaat atau menolak mudarat dari kita. Dan dia tidak boleh, tidak menjadi syarat dapat melakukan perkara-perkara yang luar biasa. Tidak jadi syarat. Kita tengok dia orang biasa saja. Untuk makluman kita,
Bila dua syarat itu, barulah dia dikatakan wali Allah bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah wali Allah yang sebenar. Setelah itu siapa? Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Semuanya keempat-empat ini adalah awliya Allah, wali-wali Allah. Walaupun mereka belum atau tidak mendapat gelaran seperti itu. Sebab mereka dipanggil khalifah-khalifah Rasulullah. Khulafaur Rasyidin. Tapi sebenarnya bila kita faham syarat untuk jadi wali Allah, merekalah orang yang terletak pada ranking yang tertinggi. Itu sebabnya dari 10 orang sahabat Nabi, 4 mereka orang 4 pertama yang layak masuk syurga. Itu dia wali-wali Allah. Yang ke-9, setiap orang yang mengajak kepada syirik, setiap orang yang mengajak kepada kufur, setiap orang yang mengajak kepada bid'ah dan maksiat, akan mereka anggap itu adalah wali-wali Allah. Wali-wali Allah orang-orang saleh dari kalangan umat Islam. Secara tidak langsung, kadang-kadang mengajak ke arah ini. Dia mengajar kita sebagai pengikut, follower, amal ibadat yang tidak ada asas dari Nabi. Bukankah itu bermakna mereka mengajak kita kepada bid'ah? Ingat ya, kita dah bahas semalam tentang bid'ah. Bid'ah yang dilarang itu bid'ah dalam urusan agama. Kita dah sebut alasan-alasannya. Sebab Nabi tidak diwafatkan kecuali agama Islam sudah sempurna, baginda sampaikan. Termasuk cara beribadat. Lalu ada orang yang mengajak kita beribadat tidak sebagaimana cara kaifiat Rasulullah. Bukankah itu bermakna secara tidak langsung dia mengajak kita kepada berbuat bid'ah? Dan bid'ah itu boleh mengakibatkan amal kita ditolak sesuai dengan sabda Nabi. Semalam kita dah bahas dengan panjang lebar, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan yang tidak ikut cara kami, maka ditolak. Lain halnya dengan perkara-perkara baru yang tidak ada contohnya di zaman Rasul. Berkaitan dengan hal-hal keduniaan, handphone, mikrofon, handycam, internet, laptop, aircon, MRT, LRT, kapal terbang, semuanya ini hal-hal keduniaan. Tidak ada salahnya. Buatlah. Asal boleh membawa faedah untuk kamu. Tapi hal-hal keduniaan, tolong. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz tidak layak seorang pendakwah atau ulama dikatakan ulama andai kata yang dia ajar tidak ikut piawaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Nabi menyebut al ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas-tugas Nabi. Warasatul anbiya, mewarisi. Apakah layak dikatakan ulama bila yang dia ajar tidak disuruh oleh Nabi? Ini maksudnya, tanpa disadari. Ingin membawa kepada kufur kalau suruh menyanjungnya melebih-lebihan. Suruh ikut cakap dia, bukan cakap Nabi. Lagi-lagi telah bermakna dia telah mengenepikan Nabi. Hati-hati. Terakhir yang ke-10. Yes. Setiap orang yang mengajak agar bertawassul kepada Allah adalah wali Allah.
Dalam hal ini Allah berfirman, ulaikal ladzina yad'una yabtaghuna ila rabbihimil wasilah. Orang-orang yang mereka seru itu, mereka sendiri mencari jalan kepada Tuhan. Maksudnya, kalau orang yang mendewa-dewakan Isa, Isa sendiri minta pada Allah. Kalau orang umpamanya menyanjung para malaikat, malaikat sendiri tertakluk pada kehendak Allah. Mereka menyanjung wali-wali Allah dari kalangan orang-orang saleh. Orang-orang saleh itu sendiri tertakluk dengan kehendak Allah. Mengapa tidak direct saja? Kita sedang bercakap tentang pandangan musyrikin terhadap wali-wali Allah. Itu sebabnya hati-hati dengan ajaran. Kalau kamu mau doamu makbul, sebut dalam doa berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Ar-Rifai, Badawi, Sanusi, semuanya itu wali-wali Allah. Dia suruh sebut. Kalau tidak sebut, doamu tidak kabul cepat. Kalau ingin kabul cepat, kena sebut. Itu di antara ciri-ciri wali-wali Allah menurut kacamata musyrikin. Bukan mukminin. Mukminin tidak. Langsung saja kepada Allah sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira sampai di sini dulu penjelasan Ustaz tentang siapa wali-wali Allah menurut kacamata musyrikin. Bila disebut itu pandangan musyrikin, umat Islam jangan punya satu pun sifat-sifat seperti itu. Kita dah sebut 10 poin. Ke-10-10-nya jangan ada pada kita. Biar murni, pure ibadat kita, tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil pada pagi ini, yaitu tentang sikap orang-orang musyrikin terhadap wali-wali Allah menurut kacamata mereka. Sedangkan sebelumnya kami telah diberitahu bagaimana sikap orang-orang beriman terhadap wali-wali Allah. Kami yakin, ya Allah, wali-walimu, orang-orang yang dekat denganmu, wujud. Kami tidak nafikan. Namun demikian, supaya iman kami, ibadat kami sempurna dan Engkau akan terima, sehingga kami layak mendapat keputusan terakhir dalam mahkamah Engkau nanti di akhirat. Kami senantiasa berbuat ikhlas semata-mata untuk-Mu, ya Allah. Dan segala perbuatan amalan kami, terutama ibadat, kami berusaha, ya Allah, sedekat mungkin dengan cara ibadatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kami yakin, ya Allah, nasib kami kelak dalam mahkamah ilahi sangat tergantung sampai di mana kesesuaian kami dengan kehendak hakim dan kehendak saksi. Hakimnya adalah Engkau, sesuai dengan ayat 8 ayat terakhir dari surat Watin, alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Dan saksi yang Engkau akan panggil untuk memeriksa amal kami pula adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami kekuatan untuk terus menambah ilmu, sehingga kami layak mendapat syurga-Mu. Kami tahu, ya Allah, yang Engkau akan panggil nanti di dalam mahkamah ilahi bukan imam mazhab kami,
bukan tuan guru kami, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu sekali lagi ya Allah, ya Tuhan kami, mantapkanlah keimanan kami terhadap dua kalimah syahadat dan prinsip-prinsip yang ada di dalam dua kalimah syahadat yang telah diperjelaskan dengan panjang lebar. Mudah-mudahan kami mendapat husnul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.